Юралысь аттьӧаліс ставнысӧ, коді пырӧдчис «Мы наследники Великой Победы» марафонӧ. Заводитчис сійӧ март 14-ӧд лунӧ. Талун кежлӧ воис 2 миллион шайт. Сьӧм пуктісны организация, учреждение, министерство, ведомствояс, йӧзыс. Сьӧм весьтӧ таво лӧсьӧдасны Айму вӧсна Ыджыд тышса участникъяслӧн эновтӧм гуяс вылын памятникъяс. Ветеранъяслӧн сӧвет дасьтіс «Победа» фондлы 491 памятник выльмӧдӧм могысь вӧзйӧмъяс. Гуяс лӧсьӧдан да памятникъяс сувтӧдан уджъяс вӧчасны ӧтвыв меставывса веськӧдлысьяс, том йӧз да волонтёръяс. В 25-м году продолжится работа по ремонту жилых помещений, в которых проживают ветераны, инвалиды Великой Отечественной войны, вдовы, вдовцы инвалидов и участников войны. Напомню, что за прошедшие 3 года, мы эту работу ведём последние 3 года, отремонтировано более 1640 жилых помещений на общую сумму более 192 миллионов рублей. Ну и хочу сказать, что, конечно, это очень важное дело. Мы тем самым ещё раз благодарим наших ветеранов за то, что они подарили нам мирную, счастливую жизнь. Комиын олысьяслы кутісны вайны капремонтысь выль лыдпасъяса квитанцияяс. Юнь медводдза лунсянь взносъяс содасны, шӧркодя 70–85 ур вылӧ. Ӧти квадрата метрысь ковмас мынтыны 13-сянь 15 шайт, 85 урӧдз. Быд районлӧн аслас норматив. Содтӧмыс 5 да 7 прӧчент мында. Казьтыштам, Комиын дыр кад чӧж капремонтысь мынтӧм эз кыпӧдлыны. Вӧлі странаын медічӧтӧн. Ежегодно мы корректируем краткосрочный план по капитальному. Таво миян план серти колӧ дзоньтавны 302 керка. На пиысь 228 керкаын колӧ вӧчны монтажнӧй уджъяс, мукӧдас туялана уджъяс. Локтан во помӧдз колӧ дзоньтавны 3000 керкаын 14 сюрс конструкция: фасад, вевт, лифт, подув, пӧдвал, ва да биару трубаяс, мукӧд инженернӧй везъяс. Выль керка овмӧдчысьяс капремонтысь кутасны мынтыны нёль во мысти. УФСИН-лӧн спартакиада дырйи ӧкмыс команда ордйысис кужӧмӧн да стӧча лыйсьӧмын. Макаров пистолетысь 25 метра да автоматӧн 100 метра ылнасянь. Ордйысьӧм дырйи бӧрйисны медбур уджалысьӧс, на лыдын и аньяс. Бура лыйсьынысӧ торкаліс тӧла поводдя. Та вылӧ видзӧдтӧг петкӧдлісны бур результатъяс. Медводдза местаӧ шедӧдісны «Сапсан» торъя юкӧнса уджалысьяс. Мӧд местаын конвойнӧй управление, коймӧдын ӧтикӧд номера исправительнӧй колония. Сыктывкарын ворсасны республикаса медводдза кӧлысь. Регистрация мунас йӧз водзын Вежа Степан площадь вылын Россиялӧн лунӧ, юнь 12-ӧд лунӧ. Мӧдысь ворсны коми кӧлысь, кодӧс медводдзаысь нуӧдісны Россия выставка дырйи ВДНХ-ын, шуис Удораысь гозъя. Ставсӧ вӧчасны национальнӧй традицияяс серти. У нас будет первая республиканская официальная свадьба года, 12 июня. Миян лоас медводдза официальнӧй республиканскӧй свадьба юнь 12-ӧд лунӧ, 15 час 30 минутын. Виччысям ставнысӧ. Удора районысь гозъя кӧсйӧ гӧтрасьны национальнӧй традицияяс серти. Татшӧм кодь уджсӧ кутам нуӧдны и водзӧ, медым том йӧз выль ног кутасны гӧтрасьны. Министркӧд аддзысьлӧм сиӧма вӧлі министерстволӧн уджалан могъяслы. Комиын ӧти национальнӧй да 21 муниципальнӧй архив. Зіля пыртӧны уджӧ цифровизация, вӧчӧны электроннӧй архив. Революциясянь да ӧнія документъяс колӧны туялысьяслы, налы, кодъяс кӧсйӧны тӧдны ассьыныс рӧдвужсӧ. Бӧръя вонас архивлӧн лыддьысян залӧ воліс 2500 морт. Трёхозёрка посёлокын вӧчисны вӧвлывтӧм арт-объект. 2 метра судта якӧр сувтӧдісны культура керка дінӧ. Уна во чӧж сійӧ куйліс ӧти керка йӧрын, и кӧзяиныс шуис вӧчны козин аслас посёлоклы. Сьӧктаыс якӧрлӧн 200 килограмм. Возникла, значит, мысль, идея. Чужис мӧвп нэмъяс кежлӧ кольны ю вывса уджалысьяс йылысь память. Чукӧртім мужичӧйясӧс, зонъясӧс да сувтӧдім татшӧм памятник. 24-ӧд вося май лоис медся лымъяӧн гидрометцентрлӧн историяын. Лымлӧн судтаыс воліс 22 сантиметрӧдз и дыр куйліс. Нӧшта май тӧлысь лоис бӧръя 25 вонас медся кӧдзыдъяс лыдын. Татшӧмыс вӧлі 1999-ӧд да 2017-ӧд воясӧ.